Fanaticonan di deporte, fanaticonan di intermediate. Nos ta nos ta directamente for di Stadion Paseo cu e wega. Esaki ta e wega. E ultimo wega, no, penultimo, tin un wega entre Aruba tambe cu Colombia. Esaki mester tabata e ultimo, pero debi na algun cambio, debi na medidanan cu nos ta usa. Si, si. Si nan a bisa nos un par di mucha ta core dal den waya aki. En todo caso, e anunciador oficial ta anunciando e hungadornan di tanto pabou como pariba. Nos ta pendiente pa e wega kuminsá. Gino, e wega ta bira un wega ferfelu. Sí, bon nochi na bo Jeffrey un bia mas. Bon nochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos via e plataformanan di Extra, tantu e website di Extra Curaçao, e YouTube di Extra Curaçao tambe. I nos ta hike di tres partido awe i manera Jeffrey a bisa ku e ta esaki ta e wega, Kòrsou kontra Kòrsou. Pariba kontra pabou, Kòrsou ta bai ta pariba abou. Un tremendo partido ku ya tur dos lo no a beri ku na estelar sino mirando ku mañan ta semifinal i bo tin final djasabra. Pero tur dos tin bon line-up, bon ofensiva, bon defensa, bon picheo. E ta parse di bira praktikamente e dos timnan mas balansá, mas pareu tambe pa loke ta e torneo aki. Korekto. Mester wak e ekipo di Mexico, espesialmente e ekipo di Aruba tambe por sorprende. Aruba a gana Mexico, Mexico a gana Colombia. Colombia ta e ekipo ku tin sero gana tres perdí, pero Colombia tin un pitcher impresionante ku por bini ruim un wega riba su so. I nan sa ke durante e prome partido ke longa kontra Kòrsou Pabou pendiente pa E bin sorprende un ora pa otro. Awor, Colombia bo wak e pitcher ei pa semifinal. E ta un gana cu Neto den semifinal, e ta wak cu ta si machica yega. Correcto. Esey ta decisionnan cu tin cu tuma como e managernan. Kico bo ta haci? Pasobra bo si bo no gana bo no ta yega. Anto bo ta pensa ey ora mi yega mi ke gana. Ta decisionnan ferfelo anto eynan ta conta ta cuanto manera Jeffrey bisa den cuminsamentu. Bo mester tin dos as pitcher. Paso ora bo yega semifinal bo tin ku mand'é, anto bo bo tin un mas final. Ora e kaso aki ta mas peligroso paso si mañan ku Dios ke, Colombia mester gana di Aruba nada no ta pasa, pero si Aruba gana, Aruba ta e dos gana anto Aruba a gana Mexico. Esei ta bira automaticamente segun ami ta Aruba tin un sigui. Se la gana Mexico. Colombia bai contra Aruba. Colombia tin un gana. Colombia gana Aruba, Aruba tampoco ta un gana Aruba tin. Colombia gana Aruba of Mexico gana Aruba? No, no, Aruba gana No, pa Mexico. dici Colombia gana Aruba. Si, Colombia tin un wega gana. E ta bai un y tres. Aruba tambe ta keda un y tres. Anto den e serie particular entre nan dos e la gane. Si, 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 e berdad. Bo tin, bo tin number cuater cu cinco. Aruba, Number Aruba cuater, ta keda cinco. afo, se perde contra Colombia. Si, si, ke men di maña meinta tambe kos ta interesante. Korekto. Na Poseis aki. Tin manera un weri awe, ban spera kos Ke bo sa nada e bai robes. e nubianan mas skur ya pasa bai, ora mi ta den vèlt, nan a pasa bai kaba. Se ta amenasá, enton awe nos a bisa tambe tin muchu mas bientu kompará ku e último dianan ku a pasa djaluna i djamars. Esei tambe a pone tambe ku e nubianan a kana bai basta lié. Mushi yu. Bo tine, bo tin numero di telefon di Albert Martis? Bo ta dal un call? Mi bis'é no tur manera aki. Ku part time komo boluntario. Korekto, boluntario, ratu ratu falta hende. Sí, ta bola den ban di Luciano nei. Mi tambe bira un dje hopi ekspertonan. Sí, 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 sí. No, ta bon. Manera bo bis'é. I mañan tampoko ta spera masha kos. Bon, nos ta ban p'e partido. E line-up completo di ekipo di bishita ta ekipo di Pabou, Dishon Martina Casimiri, Timothy Mogen, Sheldon da Costa Gomez, Gilvelton Josefina, Regan Rand, Isaac Acosta, Victor Esteban Nieves Mack, Kion Usla ta bai abri pa Pabou y Clayton Siliei ta e right fielder. Line-up práktikamente meskos ta e posishon number ocho solo nan ta kambia na momento ku nan bin ku un otro pitcher. Korekto. E bon pa nos bisa ku selekshon pabou ta bishitante, selekshon pariba ta home team, e signifiká ku pabou ta kuminsá bati, nan ta manda mesora tambe Tijon, Casimiri, Timothy Mogen i Sherendly Da Costa Gomez promé tres batiadornan, Jeffrey. Sí, e pitcher ta Guillon Sebastiana, ba basta fuerte, swing den bashí. Sí, por spera tambe flynan verveel, especialmente den outfield. Ban wak kon nos mes hungadornan ta domina e situacion. Swing, foul atras. Sí, anochi aki riba e lusnan no ta esun di mas haltu. De loke mas nan ta basta kòrtiku, ta pone ku ta trese basta sombra den vèlt, espesialmente den outfield, ke bo mester tin bon outfielder ku tin bon focus, ku ta sigui e bala bon, pa por evitá lo peor ku por pasa ora e balanan lanta bai den outfield. Durísimo di hit pa center. Martina Kashimiri di Shawn ku hit pa center. Sí, un lan drive fuerte aki nan straight riba e pitcher di hit. Anto ku seri dos. Sí, ma ma keda straño ku nan waste un pitch ni alto, boso bai halto bo ta kibra, bo ta kambia e e e E eye view tambe, mesora bo bai abou ku un kurva, bo por gaña e e bateador, pero el a bin straight meimei. Na bate nos tin Timothy Mogen e shortstop. Swing grandísimo den bashi. Bon rekta si. Si, bon rekta. Awor el a pasa e prome bateador bon rekta. I e bateador ei bo wak e ultimo turno ku el a swing. Awor el ke bala den wega. Si, par'e, pepper, bam. Prome bate, sali si kontakto. Si. Mi mira pa loke ta e pitcher Sebastiano ku ta pichando pa pa e ekipo di di Pariba. Su nomber si ta bin dilanti den un kategoria di pitcher pa loke ta intermediate ku nan a Pariba pabou ku Sentral. Tiro pa segunda, safe na segunda, base roba pa Deshaun Martina Casimiri. Mientras tanto ketu bai Timothy Mogen ta na bate. Sí, loke mi ta bisa ku ku e no ta henter esun ku ta bin mas, esunnan ku ta ku ta sobresalí aki den ta koprá ku ta un picha riba bou ku un era di niun kareda limpi permití den serie. Un fly den kuadro ke tersera base ta mustra manera ku tin e si ta kapturá. Fly pa tersera di Timothy Mogen. Si Kyle da sèt aki nan a mustra kómodo bou dje bala, el a sigur'é tambe ku dos man. Nan ta reclama un cosa ey. Nan ta reclama algo. Sí, e ta reclama un cosa aki. Bisa ban serio, pone mi corda Jerry Boy equipo di softball. El a bisa na bos alto. Umpire Rubo manda aden. E bate dal de catcher bo ta interferencia? Ta tin un cosa ey. Ah, sí, el a canta interferencia. Esey e manager ta reclama. Interference ta pone cu e corredor ta embasa pa e primera. Awor bo tin cu Pabao tin corredor na primera y segunda. No tin auto bin tuma tuna. Sherently da Costa Gomez e center fielder. E lanzamento ta alto. Y bo ta cambia inter imagen dje wega. Awor bo ta bo suppose tin un na segunda base un out. Awor ki bo tin dos corredor na base sin out. Interferencia di catcher ta keda nota como error di catcher. Sí. Pero di otro banda e batedor no ta hemos haci error. E no ta haña error. I mean, e no ta perde un turno. E ta bira un turno no oficial. Correcto. Manera bo tin base por bola, manera bo tin hit by pitch. Sacrifice. Sacrificio, correcto. Correcto. E, e plate umpire ta papiando, mostrando algo de dugout den momento naki di pariba. Yo mi biasi bo tin un un plate umpire di pafó, sa ken ta ken. Di ora nan ta bisa no, nos conoce, nos sa cu amo aki ta asina su style ta, pero umpire dja afó si swing foul parti di tercera. Si e ta un tiki atras, el a coge bala un tiki atras, mi no por ta mira tambe cu el a consumi, el a reacciona un tiki lat riba e bala. Foul pa banda di caminda e siguiente batidor ta e circulo dje Sperry. Correcto, nos ta pendiente pa e scorer oficial tambe anuncionan oficial. E partido nada pa nada cabe cuminsa, cabes di prome inning, prome batidor hit, di dos batidor interference di catcher. Si, dos hende na base sin out. Ora ku ta pariba kontra i pabou, nan aki nan topa serianan kontra i otro na Kòrsou promé ku nan a yega na e stap pa ken ta sigui pa Kampionato Latino Amerika pa loke ta Intermediate. Normalmente nos no tin kampionato di Intermediate, pero ora kampionato di Little League ku Junior ku Senior League kaba, anteori nan ta wak e muchanan ku tin edatnan, anto nan ta traha un selekshon di pariba pabou ku sentral. Nan tres tonga algun wega kontra i otro, mi a bisa kada un. Un total di bala tila e catcher i. I aki bo ta mira e cambio i practicamente tur ekipo na momento cu nan a cambia catcher bo ta mira un tiki deficiencia. Tur ekipo practicamente un tremendo catcher. Yo sabe pa riba tin Jura en Genia normal ta Rodriguez sa catcher. Si, Rodriguez ta catcher. Si. Rodriguez ta bay right. Si. Si, loke mi ta informa ta cu nan dunga cada un dunga 12 wega. Anto ora bo determiná ken ta kampion. Swing grandi den bashí. Ponche. Riba un bala altísimo. Sí, Sherently da Costa Gomez. Pichi ki ta baha basta serio. E bala ta haltu ta, bala ta hopi haltu. Bala ta práktikamente na su nivel di su wowo. Ta bin tuma turno bo Gelvanton Josefina, e catcher estelar di Pabou, cuarto bate. Dale un curva y swing den bashi. Si aki loke bo por ña bo ta cu tin un scouting report cu bo ta suppose di haci mucho mas miyo entre dos ekiponan ke su dos di Corsou. Nan enfrenta otro un tanto bia caba ke men di bo ta suppose di sa conoce un debilidad di algun hugador. Awor ke lawanta e swing. Bolbe purba un curva riba dje, e bek sin come. No. No, el a mira e adelantá. I pa loke ta e dos ekiponan aki, bo mira ku e nos ku e área promé pa loke ta kareda limpi permití. Bola di dos, un tiki abou. Josefina su bijnaam ta grandi. Nan ta yam'é grandi, Jeffrey, e catcher curpa. Fe chiki e tin e statura ei. E ta mas segun mi e ta un tiki mas largu ku e plate umpire. Curva e ta wela e catcher por di mi back sek ei. Si, koi bo tin ku wak bon. Sali kore pa loko, bo ta haña algun problema. Bo ta haña bo ta ku e break. Si. E pitcher ku mas ta dominá efektividat kareda limpi permití ta esun di Pabou ku ta koprá. Koprá be promé wega Pabou, un pitcher slengu, dominá mes mes. Pase por bola. Awor ta bin Reagan Rand Kirindongo. Hopi bala, hopi bala ta laga catcher sin mitaña. Mane e bala ki mes a kai sin tin mester. Si, un bia catcher tin tendencia di bai cu un mascota, un mascota fuerte, duro, pero cu ta pump e balanan. No ta pica bo man como catcher, pero ta pump e balanan si. Kirindongo ta bin tuma turno, Mister Showman. Dos rond den e torneo aki. Awor e kontra e partido di Mexico, un kos descomunal. Si, tabatin un descomunal kontra Colombia tambe. Entonces dos rond bula waya. Swing grandi. Si, awor aki ta empuha mester. Esaki efecto mester tin un efecto cu e luznan aki cu den dia cu solo naturalmente bo ta mira e bala mucho mas miyo. Kompará ku awenochi ora ku e lusnan ta sende esun hende ku rekta fuerte e por pasa bo. Sí, e ta pasa bo rekta. Swing den bashí, swing grandi. Compact chikí pero grandi. E, e. E, Sebastian a bahando aki fuerte. Bon speed. E mester buska, buska kontakto. Speed alto kabo. Presentando e pitcher. Sebastiana, seri dos pa Kirindongo. Altu. Bin riba dje, sin duda bin tira curva un waste pitch. Na, na. Pero wak e catcher trobe su mas bai un tiki patras ki lanzamento alto ki meni mas e mester un tiki mas atento p'e recto. Swing den bashi. Strike di tres ponche. Bastiano ku dos ponche grandi but el a domina, el a poncha Sherendly ku ta tercer bate ku ta un super bon bateador. Poncha Kirindongo ku tambe ku ta un hopi bon bateador ku hopi power. Pero di dos out do inning ta bin tuma turno Isaac Acosta ku ta left fielder. Sí, Isaac Acosta. Left fielder. Lanzamento bola. Nos ta papia pitchernan mas dominante entre dos ekiponan aki. Kyle Dasset tambe ku ta gano tersera. Praktikamente no tin nada permiti komo pitcher. 0.58 tambe ta un arma ku nan ta warda pa mas den semifinal ku final. Awe ta Stanley warda pitcher. Stanley warda pitcher pa mañan pero e loke Sebastian a demostra akinan e tin aden. E serienan entre pariba y pabou riba intermediate. Lanzamento bola tres. Aiden Calmes tambe ta un ano na primera pa ekipo di Pariba. Un 50 pa loke ta era kareda limpi permiti otro mas ku na warda un tiki pa semifinal ku final. Bai kanta e lanzamento. Y esaki ta e parti un tiki ferfero. Segun mi conteo ta completo tres y dos. Si? Dos swak. Segun mi ta tres y un. Tres y un. E e. La canta bola. Si, esun allá la la canta strike. Si, si, si. Saki la canta bola. Carrera ta nota pa. Den pianan di Dishon Martina Casimiri, base por bola, karera empuhá pa Isaac Acosta. Awor ta bin Victor Esteban Nieves Mack. I e segunda base di Pabou. Lansamentu, el a kore bai p'e, un lansamentu basta serka. Umpire Sprock di Aruba. Bala no ta masha leu si no. No, a primera tin Acosta, a segunda tin Rigobert Obispo, a tersera tin. Van der Biezen. Vamos, un falki bo tin Jeff. Lanzamento alto. Extra digital. Riba diferente plataforma. Facebook, YouTube, extra.cw. Ya, we si stadion ta tribuna ta yen yen. Yen yen. Tur caminda yen yen. Si bon bin ba perde. Ayer bo ta sara den cas bo tin sali bin pafó. Sí. Único toke ku bo tin ta toke den wega. Lanzamento bola. Ta manda e medio perde plato. Ami ta medio lo mas sali paso e si e kòlnan ta un tiki seka ma mira ke ta un tiki desgustá ke kòlnan. Bo mester sali papia kuné, trese su focus bek p'e paña un plate p'e picha. Y Nieves Mac ta un di esnan mas chikitu, menos estatura. Awor aki ta Checo umpire ta manda, Checo su coach ta mand'é. Stanley ta Stanley seña bai completo. Awor aki. Pero bon wante. Chiki. Cantay di dos. Awor si, tur rei na carera. Awor tin co. Un batazo entre dos, bo tin tres carera. Si, bon aki di pasa aki. Presentando. So tin dos out. E pitcher, Sebastiano. Un fly atras aki. Tur hende bek. Hopi bia ora como pitcher net ora tin un strike ta foul tambe. Si. Tres y dos base yen. Nervio Presion, si, presion riba tanto batidor. Batidor ke swing riba bala malo, pitcher ke bien den. E den bo ta ku bin. Mei mei gewoon. Si, nervio, nervio, nervio. Laga bala mei bai skina, den of skina afo. E den, mei mei. Catcher si na mei mei tambe. Alto e homber ki ta chikito. Hopi alto. Base por bola, bastante alto tambe. Base por bola. Y Timothy Mogen. Segun mi manager tin ku sali. Bo tin ku sali. Bo por lag'é, bo tin ku kalm'é. Dun'é rosea, papia kuné. Si manager di papia un kos ku e chief. Un pinchito mesora. Aki, aki nan ke buta ko mesora. Sasisco, un tremendo batedor. E pitcher. Lanzamento un tiki alto. Bo ta mira ku e manager tin, e tin un plan di maneho. E ta pone e ta pone Kion picha pero e sa ku su un di su arma sekretonan ofensivamente Bárbaro ta skop. Bola. Bala bala ke catcher pero e keda seki. Si el a dal den e sapato di e plate umpire. Ainda e manager sali. Dos baso bola. Dos bola akinan. Kisa perdedor di e partida aki ta topa probablemente Mexico ku ta bon. Bola. Tres bola. Bola ketu bai riba e pisaranan di Extra Digital Kòrsou pabou, PB pabou, dos Curaçao pariba, sero, tres bola sero strike. Lansamentu, strike kantá. I esnan na kas por husga tremendo shot for di centerfield. Sí. Te bo ta mira e koe Gino. Tur ora bo ta ñe. Esaki ta MLB. No, esaki ta MLB na Kòrsou. Sí. Liga sólido di hit pa center. Un carrera ta nota. Nan ta para e corredor na tercera. Y Zazinsko bani bateo si hopi serio ruman. Sí. E ko esaki mi ta kere. Si bo ta si bo ta un manager ku konosé wea ku su hungadónan kontrali, bo tin ku sali bin papia kuné pasobra bo bai buta bala pa Schoop e ta mata bo. Schoop a dal e bala duru. Masha duru mes. Awor e manager ta sali. Segun mi Jerryson ta un tiki e ta un tiki lat. den su salida. Hopi bia e rason ku mi ta ke p'e sali ta ku bo ta mira ku Sebastian no ta masha kontento ku e kòlnan di Empire. E ta sakudí kabes e koe por kita bo focus. Sí, bo tin ku bis'é tira den. Bon, saludo pa nan direktamente for di Puerto Rico aki. Chef, bo ta. No, nin manda bai Puerto Rico, no, no, bai. Bo no a bai Puerto Rico. Heri bai si, kasi. Chef, bo ta den, bo ta banda e bar ei. Sí. Sigur mi ta bo ta bartender. E cumindanan, ya. Bo ta, Nan ta para bira bo ta den Bellini. cushina tambe. Sí. Food and beverage Nan nos pone. manager. Ki bo ta keda allí? Comenzá Un cola? Kiko. Sí, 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 Sí. sí, sí. No si intenta drenta cu bibida. No mag No, drenta cu no, bibida no tampoco. tin mag. Check nos amigo Iván aki ke tin den water Coca-Cola. Na bate Clayton Siliey. Strike kantá. E partido mientrastanto tres pa nada. Pabou ta riba, base ta yen ketu bai tin dos out. Swing foul atras, swing compact. Si, si, si. E ta, e ta, e ta, e ta contento cu el a foul e bala ei. Si. Ta un bon bala p'e. Esaki ta di nuebe hungadó ku tuma tuma turno den e ineki pa Pabao. Nan sali brabu. Presentando e pitcher, Sebastiana. Kurva altu. I nan a probechá tambe di un total di tres base por bola kombiná ku e interference dje catcher. Nan a probechá bon. Nan tin dos ponche. Nan hinka tres kareda. Si, nan sali duro aki nan brabo. Swing den bashi ponche. Clayton Siley ta ponche rapi cu su mes, pero tres careda riba un total di dos hit. Despues dje salida ponche cay. Si, ey ta. Despues di mitad inning, e ekipo di Pabao tin tres pa riba ta bin bati. Di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Sí, nos ta ei den bòm di promé inning. Kaminda pariba ta manda su promé tres bateadornan ku ta Fransjan Aset, Reynor Martes i Lodimar Catalina. I pa riba di purba nan ataká mesora. Nan tambe práktikamente ku mesun line-up. Aset a bati promé, Martes di dos, Catalina, sigui Maximiliano, Simon Rodriguez esun ku a bin un tiki mas ariba awe si mi no ta ekiboká den e line-up di pa riba, Jeffrey. Ken a bini aserka? Rodriguez a bin bati un tiki mas ariba. I tambe a kambia catcher. Sí, Rodriguez ta catcher. Ogenia bin catcher na lugar di Rodriguez pa Rodriguez sosega su pia pa e semifinalnan ku ta tuma lugar mañan kuator i shetor. Un or tin wega importante entre Mexico i Aruba. Swing grandi, bien bashi, un check swing. Sí, pero sistema ku el a swing mi sa si el a mir'é. El a comet ke bala anto por a wanta swing mas a bira un kos ei. E bali ta. Un recta basta basta lié, basta speed. Sí. No por momento un recta ka subi tambe bien arriba. Sí, un recta. Eh, eh. Strike canta e di tres ponche. Bon skina, bo confia bale. Sí. Sí, e ta eh, por ta e ta e ta un e ta un notch pafó, pero ta un recta ku dos strike bon por laga bai. Sí. E meneer aki ta tira basta duro, Jeff. Na bate nos tin Rainer Martes, e segunda base. Sí, ya nos tin basta comentario caba. 23 comentario riba Facebook. Swing grandi. Usta ta primi duro. No, mi kes a, mi a mira un par di swing cu mi ta bisa segun mi nan ta mir'é. Velocidad ta hopi alto. Sí, hopi alto. Usla. E ta presenta di banda. Batazo pa tercera, tercera cu ne facil. Tiro pa primera, out na primera. Bon tiro den pechi, nechi. Si, si, si. Senta sinku tres sinkuenta i tres, tercera pa primera. Out number dos ta cay un bala tambe tiki den garganta batié. Lodimar Catalina, yu di Lindomar Catalina. Bon seri. Prome ku e wega di merdia ei tres trinta i tres. Nos ta bai chèk kuantu el a bai den e wega ei tambe. Ta on riba e sifranan. Sí, sí, Jeffrey tabata kompleto. Ma gosa wega prome kon bo ta sa perfektamente kon e selekshon di. Trata na sorprende pero nada. Kon e selekshon di Pabou. Sun ku mi ta tei sigur ku mi a sigui e wega ei presis kon nan ta batiando tur e weganan. Esei pa bo hasié bo mester bo mester dediká, bo mester e tempu tambe pa bo sinta kompilá tur e datosnan i pone na bo por duna esun ei for informashon ku e tambe tin gana skucha ku e ta bayendo. E lansamento, strike di dos y game changer lo ta duna, e duna te cierto detayenan, otro trata mucha te cierto edad, bo no ta haya tur detaye, bo tin cu haci bo huiswerk bo mes. Sí. Ta un compilacion di dato, ta bo mester tempo, bo mester smaak, bo mester comprende tambe. Lodimar Catalina bai di dos y dos den e wega cu pariba perde contra Mexico. Un batazo lento, lento abao, e pitcher ta bini mes ta cue. E tiro pa primera, out na primera. Uno, dos, tres, seleccion pariba ta bay. Despues di un inning completo, pabao tin tres, pariba tin cero. Mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu, ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo, SUAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SUAB, We Know Government. Digital banking online RBC RBC banking online pay your bills anytime RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. E tres prome batedornan pa ekipo di Pabou aki den kabes di di dos inning ta Dishon Martina Casimiri, Timothy Mogen y Sherently Da Costa Gomez. Dishon Martina Casimiri ta batiendo di uno uno, un liña solido pa center den su prome turno. Sebastian a keto riba montículo pa ekipo di Pariba. Ta bai kabes di di dos. Lanzamento, strike cantá pa Dishon Martina Casimiri. Bon pa bisa ve mucha nigga sali letterlijk distancia di di pitch and play. Strike cantá di dos. Pitch and play bo ta ku letterlijk ta 14 meter. Awor bo bai intermediate bira 5 meter. E distancia entre pitch and play ku home plate. Ku ta subi ku 1 meter. Ta swing na machine bala bala catcher. De primera. No, di pa ki tira man. Si. Si. A tira pero Dishon ta poncha. Si, Y ta yega primera. Digo wild pitch. Hopi bia bo ta haña un hende tin talento di fango e por bati, pero e kosnan extra ku ta hasi bo tòg bo por bisa duna bo e e e e advantage riba otro hendenan ta e konosementu di wega. Esei bo ta haña hopi dor i sinta wak hopi wega tambe di Major League Baseball. Y tin algun hungador ku tin e instinct fei trempan. Paña bo ku un Jonathan Schoop, un Jurison Profat, fei chikí bo ta mira nan. Si. Stanley den gaña tira primera, bira tira tercera, sorprende hopi koredor. Wild pitch te segunda di Shawn Martina Casimiri. Awor el a bai di 4-3. Lanzamento bola un tiki afó. Timothy Mogro, Si, gran Timothy. prospectonan. Shortstop tumando turno aki. Remasa riba interferencia di catcher. Nan ta riba ku score di 3 pa nada. Nan sa linka 3 den kabes di promé. Lanzamento ta bola. Umpire ta Ray Sprong di Aruba. La primera, Eligio Acosta di Kòrsou i Repúblika Dominikana. Pa loke ta e basenan tambe, bo ta haña den letterlijk ta 18 meter, den intermedia ta bira 21 meter. Strike kantá. Ke men di 3 meter mas hopi bo tin ku kore pa yega e base. Naturalmente distansia ku bo tira tambe for di e basenan òf posishon ku bo ta filda tambe ta bai un tiki mas patras. Korekto. Di banda. Solido mes pa Rai. Rai finda ku e bala aki. E ta tira den pa e primera base. Tira pa cutoff. Jackie Peye el a el a pike. Pero caso solido. Mogla dal e bala aki. Y Mogla un cos serio. Si, el a bai. Di 3 y 2 den wega di merdi. Si, el a bai contra li bon. Bai contra li, mi ke ku autoridad. Pero aki trobe mi ta mi ta sinti falta di mes mesun kosnan. E pitcher ku no ta bai kubri patras di e catcher. Si. Ku koredor den posishon no ta of si bo ta bai di primera pa tersera mes bo tin bai kubri banda di tersera. Sheldon ta cruza. Puesto mas bien un slash ku otro cosa. Si. Sherendly da Costa Gomez, e center fielder, tercer bate. E ta un campeon bate pa loke ta e tur. E torneo ku e weganan ku entre di intermediate entre pabou pariba ku Central. Sherendley ta e kampeon bate. Manager ta sali aki. Manager ta Beaumont, Jerryson Beaumont. Ta parse ku ta bai tin un kambio aki. Mi sa ku el a manda hende bai kalentá, pero. Si, ta bai papia. No, Stanley, Stanley, e pitcher me ke bai pa kaba. Si, si. Por tanto, ta sinti su mes kómodo tampoko. Si, e primera base. Bon trabou di papia kuné, papia kuné. Si. Aiden Calmes. Ma mir'é basta rato, sa ta enkurash'é. Fuera ainda a kuminsá, el a tuma e bala freg'é, el a papia kuné, pero e su pi, i mi sa ku por tabata su pia. No ta un kos, a sali ku bon rekta si. Si, si. Si, e ta, e ta bai pafó, e ta bin un kambio. Number 24, esun ku son a primera base normalmente. Osea a abri un a primera anto pa pariba. Si, e ta Agustin, Rohan Agustin. Korekto. Rohan Agustin di picha ta un kambio stret ta parse. Si. Mientras tantu, Rohan ta kalentá. Nos ta bai den nos boot, e truck di transmishon ebou pa algun anunsio komersial i djis nos ta bek for di kaseta di transmishon. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida. Nos kas ta nos Kòrsou, tene nos pais. Limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais. Limpi, no shusha Kòrsou. Ban kuida. Kòrsou shushi shushi n'ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Sí, nos ta akinan. Acosta ta bezig ku e pitcher relevo aki. Ta seka su kara asi bunita. Acosta amo servisial. Eligio Acosta. Un umpire dominicano ku tin mas ku 20 aña, 25 aña na Kòrsou. Ta kere ta mas tambe. Mas ku 25 aña ta kanta umpire sigur. Sí, sí. El a bai Spaña tambe un tempu bai traha kanta umpire. Ok. El a bai empayá ori. Sí, sí, sí. El a bai empayá. Ora bo bisa kanta umpire. Si mi ntende pida di dos mi ta bisa ta el e kanta, kantante ta. El a kanta umpire nan. Manera e e mexicano a kanta umpire nan. Umpire nan kuminsá reklamá un kos kontra Mexico. Nan a kuminsá bisa umpire nan kanta i no yora. Mane un puño toevallig net e pies ei. Tal mi ora tumba. Sí. Ku nan ta pasa kanta ora di riba di stage riba e riba e riba e trailer. Nan ta kanta e nan den banda. Sí. Bon. Ok. Sí, nos ta ketu bai aki den kabesa di dos. Ya el bira na rechts, Gino. Sí. Switch hitter. Pitcher links. E mesun tur el a bira. Da Costa Gomez a bira mesora bati na rechts. E tiro. Tiro pa primera. Safe. E pitcher nobo aki ku ta Agustin no ta hisi e pia buska mo di gaña e koredó. Rohan Agustin. Yep! El a kue. Ata. E tiro pa segunda. Safe na segunda. E tiro pa home. No tin tiro. Slow, slow. E primera base hopi slow. Hopi slow. Tuma masha hopi tempu mes p'e tira segunda base. Ke speed ku e hungadónan aki ta hunga kuné, sistema ku nan ta kore, lubidá. Robo di base aki. Si. Sa ku nan ta konté komo double steal òf riba e hugada el a bini home. Esei ta apresiashon di scorer. Kare number kuater ta nota pa ekipo di Pabou. Bola. Kere mañan ta Calmas ta bin. Si bo tin Calmas, bo tin Dassè tambe ku ta bon pitcher. Depende kontra ken. Lanzamento, un screwball. Bola. Y Timothy Mogen ta keda na segunda despues ku el a roba na pick up. El a sa di dera trot y e ka safe segunda. E bateador tumando turno ketu bai Shrendley da Costa Gomez, tercer bate. Tin un ponche ricibi den su prome turno. E pitcher a sali. Awe loke pa pa pariba mester hasi numa wou kita gewoon ya. Mientras tanto ku no por bati bin bek keda usa pitchernan number seis, shete, ocho, nuebe. Skina dja afó, strike. Paso ku dos ganá, anto bo a gana Aruba, praktikamente bo ta den semifinal. Sí. Pariba. Sí, pariba, no, pariba. Sí. Pariba ta kla. Tur esnan ku dos ganá ta kla. Mexico ta kla. Si boso tur a gana Colombia ku por gana bira di dos. Colombia tin sero perdí. Colombia no puede gana mas faltando un wega. Ni Colombia, Aruba tin un wak su kai. Aruba tin un ganá, dos perdí. Sí. Dos nan di Kòrsou a klasifiká. Di mes Kòrsou pabou tres i nada kómodo. Práktikamente number uno. Pendiente kiko di pasa akinan. Si Pariba gana awor aki Pariba ta bai number un. Sí. Na bate nos tin e catcher Gilventon Josefina. Nan ta yama e grandi. Number 24, si mi no ta ekivoká, tin den loma, so 34. Jeffrey, bo wak mihó ku mi. E ta catcher. E ta batiendo. E no tin turno ofisial. Un base bo lo risibí, karera otá den promé inning. Un bateador recio. Prome ke e partido aki tabata di ocho shete y den e partido di awor el a bay di dos uno. Dies ocho. Dies ocho ta ocho shen. Un cos hopi serio. Cemento bola bala bala catch atrobe. Si, e pitcher aki e no tin mesun velocidad cu Sebastiana ke te pasa mesun facil riba Kirindongo mi ta kere. Y te, te, aki nan ta haci bo daño, no. Ora un cu dos cu tres subi, cu bo topa Josefina, bo topa Kirindongo despues, ta un warbaru ta bin. Sí. Strike canta. Gilvelton Josefina. Su hazañanan Den e tres prome weganan ta konosí ocho ei den dies turno. Kada un ei ta un tambe. E fly altísimo ta bira Fafelu. E primera base ta bai. Bal ta pika fer. Un karea ta nota. Bal a pika nèt na rant. Awèl Gilvelton ora e dal e duru tambe bo. Bal a dal na rant bai kita bai. Ke mendi. E yerba ta yuda pa e kant'é mas mihó ainda. Ba dal kita. Si e dal den foul, e ta dal kita. Sí, korekto. Bala ta fèrm. A mira e fecha aki ta fèrm. Loke ke ta mi straño ta ku e e primera base ora ta kore bien den a pidi time anto nan dun'é time. Bala ta den wega ainda. Ke tu bai, ke tu bai. Den outfield bo ta kore bien bo pidi time. Todo pa Kai Kai Williams ku a join nos aki. Kai Wheeler bij deze nos por ser técnico tambe di sonido. Of sikiera corda nos. Bo tin un job Kai Kai. La sinta net caminda e técnico ta sinta kimen net bon. Te ora cu Gelvin ta na dal e bala malo, el a kai di tambe. Si. Na bate nos tin Regen Showtime Kirindongo. E tin un poncho den su prome turno. Ay, ay, ay. Ay, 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 primero atrobe. Ay, ay, ay. Na tercera, e corredor ta bini. Nan ta manda e koredó do. Mesora. Ata bai ta bai di hugada aki. Mesora. Ata Ubicá. tiro safe nou. Pa bou bira loka. Mas karera aki. Uno, dos, tres karera. E koredó emergente pa Gilvelton Josefina. Nos ta taña de kambionan di alineacion. Koredó emergente, kambionan den tereno. Atrobe Game pick off. changer ta funshoná. Pick off, nan ta kue primera base trobe. Un tiki falta di konosementu wega, un tiki slow. En tin magia laga e bai. Ke bo tin ku bai riba dje ke bala anto sigui esun na tersera. Korekto. El si ke ta tira tersera mesora. Si, e esun tersera ta bayendo aina, bo ta kue esun djaki ainda. Klaro. Pero bo mester un ando primera sigui konstant. Si. Ora bo tin, ora tin training di deporte riba tur nivel, bo tin ku train bo posishon hopi pa bo por dominé. Si. E Yega detayes. primera ta antes no bo tin esun ku ta fango basta bon primera, anto esun ku ta logra den right. Kosnan a kambia drasticamente den Si. deporte. Si, pasobra hende ta bati kontrali den right tambe bo. Si, nan ta siña bo laga e bala drenta bo grupo bai kontrali. Anto mayoria batidor derecho ke mi right field mester on. Despues e cosa para bira right fielder mihó outfielder. Bola atrobe. Si, si bo ta ya prácticamente bo como equipo bo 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 por cay den otro y quitando for djese ya tur dos tin un gandonan di dos partido pero djes tres aña bo tin con cu bay mi mucha ta keda mucha tin un caminda cu bo grado di concentracion ta cuminsa ba. Si. No es facil. Y riba e nivel aki ta mucha bo ta yende riba bo television. Facebook. Ta nos ta mira nan e style curva un tiki grandi Sí, kier sa ta mucha homo nan ta, grandi nan no, ta. no, no, Ta mucha djes nan ta. tres aña nan tin. Shete pa nada awor. Cuater mas den e number dos. E e. Solido pa right. E bala ta pica extender estado den profundo. Rey Ranti por wega tercera y e ta bay yega comodamente. E Check e sliding. show. Check Check e e show. show. Oké. E ta cushina pa nan. Hopi style. Sí, un shot riba e tata di Gilvelton, tata di Rand, tur teinan. Showtime completo kiri no Manager ta sali bin ku yen wante aki. Sí, sí. Mi ta, no, e ta manda, e ta manda e tercera base da sete bin picho. E ta manda Calmas. E ta manda, no, Calmas bai tercera. Calmas tercera probablemente. Bon por trece. Sí, celebracion aya banda di dugout. Pa mi ta franco cu bo, ma mira Calmas hunga tercera. Mi no a, e no a impresiona mi na tercera. Sí, shot riba nan sa bon bon. No, nan ta warda Dessert tambe, ta bai segunda. E segunda base. Bon, esnan ku ta keda ku pia paden. Nan tin famia. Nan tin orea. Ban serka ku nan si. Por tanta tanta tende no kia. E koki ta mes. No, bo tin ku bafa e muraya kompleto. Si. E koki ta mes un kanshon tur aña di nobo ora ku tin un turnoy aki riba. Letterlijk bo ta skap'é pasobra bo ta pone un net y ora nan ta pone net nan por sinta pero tur ora mi ta imagina mi ku hende ke bin aki riba a yega bin kabesá bon bon ke bo sinta riba murai. Sí. Reynor Martes ta bin picha. Tin wak kon e kambionan ta desaroyá. Nos ta mira da set ta bai banda di segunda ei. Of Sí. tercera. Nos tin, nos ta pendiente. No, de set ta bai segunda, anto e primera base ku ta Calmes ta bai tercera. Anto mi ta kere ku e segunda lo ta bai picha. Primera, korekto. Dehacer ta bai segunda y e segunda base Raynor Martes ta bira pitcher nobo. Sí. E lanzamento ta bola. E primera base cu ta Calmes ta pasa pa tercera, e tercera ta pasa pa segunda y segunda ta pasa bin picha. Mi ta kere ta Isaac Acosta. Si no tin cambio te tin mi tuma turno. Swak e number, shete nuebe. Shete nuebe. Isaac Acosta di bati. Te ta na turno. E no a ricibi Falta di un base por bola. Si ta un emergente, no un cheque. No, e no ta emergente. E mes a bati? Si, e mes a bati. Base por bola pa Isaac. También den su di dos turno. Batazo di hit pa center. Regen Randkiri no ta nota. Anda bisabo no ziet er naartoe ku nos ta bij kas heel vroeg. Segun mi ta ora aki ta shete. Nos no tin un score oficial. Ami tin ocho. E prome no ta cuanto carrera? Tres ta? O cuatro? E prome no ta tres. Si. Despues bin bate hende aki. No tin out. Dishon, ah Dishon den pasá, korekto, si. Sí, riba e Sí, bo ponche tin el rason, pasó. sí, korekto. Korekto, wanneer bo tin den? Victor Mack, waarschijn, mi ta kere no tin un turno, so mi ta koprá. Koprá bin bati pa Mack. Ta bati na lugá di Nieves Mack, koprá. Koprá tin bati aki. Koprá ta drenta bati lugá di Mack. Koprá un dje pitcher estelarísimonan. Sí. Di pabou. Un slengu ferfelu. Muy probablemente bo ta mira den semifinal of final bek. Mañan of djasabra. E ta un dje hungadónan ku ta mas konsentrá riba e picheo, tuma un pinchita konsentrá riba nan picheo. Esei tambe ta e kaso ku Usla. No tin out. Apenas bom di di dos inning. Anto stadion ta lata lata. Saludo p'e nan ku la bin fei Puerto Rico. Sali perde wega perde perde ora ora nan ku e drive ta lat kaba. Kontra di Puerto Rico A. Swing den bashi, swing grandi. Ora stadion ta yen asina ki ora bo ta kas trafiko. Si. Para den un fila, manera ta riba Caracas bai weg bo ta. E lus trafiko aki nan djino ta kada bes ki lus kambia kuater auto ta kore bai. Bo a bisa mucho. Tres. Cuater tires digo mi. Luz aki nan ta Bo usa mi por asina. comprende si suppose si masha auto sali No, viaje. ta di stella asina. Yeah. Kende pa bo sa cuanto ta durao pa sali fe di por seis. Bo por keda combersa, dal un frio frio, un popcorn. Of cumpra coy come bay den auto cune. Un batata cu galiña. Cumpra coy come bay den auto cune. Si. Aki dentro no alcohol. Ya, si bo tin e pafoi den bo auto. Si. Bo dal un black tourist den den parkeerplaats pafo. Chief umpire ta Ray Sprock di Aruba. Na primera nos tin umpire Acosta. Na segunda nos tin Ricobert Obispo alias Lollipop. Na tercera nos tin Van der Biesen Benito. E pitcher. A tu umpire gusta pone show ey. Acosta. Acosta. Si, ora ponchabo e ta hasi hopi ko. Swing grandi den bashi. Strike di tres ponche. Keda wak tambe. Si. Ma gost'é. Dale un recta mei mei den rey kisa karo wak. Out number un ta kai. Otro cambio aki pa hasi Doran, no? Nos wak 40. Ta hasi scope trobe? Si. Si. Ta hasi scope. Ta hasi scope dale bala fuerte. Eka. Hopi fuerte. Ku autoridad henter e serie aki ta ainda. Si. Kada bes ke hay un chance e ta pone drama ke bati. Prome wega di dos y un, di dos wega un y uno, pero cada un hito ta solido. También di el a cuminsa bati seis shen o seis seis seis. Prome ke ultimo wega aki. Of e wega ku lo tuma lugar awor ey contra Mexico. Nan tabata dal e bala bon. Ta yu di un dje ochi scope nan. Sherwin. Si, bo bisa semper su tata na wega. Semper manera ruman yo no sa. Si, si, si. Bo ta bin kla ke kai. Ta bezig ku nan tantu bia. Mi ta wak nan auto. Sigur nan tin mesun auto tambe, mesun Ford. Nan ta papia mes kos. Si. Bon bista. Si. La kant'é. Francisco bai di un i unu. Si, el a, el a, el a smile. El a smile riba e bala aki. El a kuminsá hari hoy. Ke mende ta ta di tres kuater, awor di kuater sinku. Ocho shen averahe pa Zazil Scope. Lanzamento curva lento, bola. Great ta cu ora bo ta transmiti riba e plataformanan moderno manera Facebook, YouTube, bo tin wak e wega trankil despues. Sí. Otro aña tambe bo ta wak e wega bira grandi, opa. Bo ta wak e Dubai. Ai si. Tres bola un strike pa Scope. Ningun plataforma YouTube no ta delete nada. Mester por ta despues 50 aña. 50 aña bo mester tin tanto gigabyte pa bo wara tur e kosnan ku ta subi YouTube. Presentando e pitcher, e lanzamento, bola. Banda baila ke catcher. Sí, di kuater. Di kuater. Ta bula kabesa e nan na segunda. Sí. E koredó. En second station, Redley ta rie. Sí. Manager, manager ta rie. Sí. E ta rie. Nan ta having fun. Sí. Ta parti nan tambe dje weka ku bo ta enkurashá bungadónan na momento ku bo bai fun hari ku nan un ratu. Nos wak e batedor aki. No ta Clayton Siliek. No, esaki ta un tiki mas chikin. Tuma su number bek. Pase rap. E bala. No. 35, Richie de rap. Ata otro ta lastra bou aki. Si, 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 si. Si ta scope. Rap ta drenta bati como pinch hitter na lugar di Clayton Siliek. Richie de rap, manera nos a anuncia ayi. Ta drenta pa bati na lugar di Clayton Siliey. Porque si entra lage bati fuente toke. Enda ke score aki. Si, bo tin ku lage gewoon basha su swing numa. Ocho pa nada pa abao solido den e campeonato aki Latino Americano. E di dies campeonato na 2013 ta tin e prome. Mi di nuebe aña dies campeonato di intermediate. No, mester anuncia si of mester bisa cu ta tin na binti binti cu binti binti. Nan a cuminsa 2013. Si. Dus. Si ta ta normal lo ta ta dies. Dies campeonato nuebe aña. Si. Pero dos a cay afo ke mende lo ta di ocho. Swing grandi den bashi. Binti binti ta tin. Binti bintiun Merca organisa nan cosa e banda nan cu nan yam'e World Series. Nan me cu nan me. Si. Riba monticulo. Reynor Martes. Ta hake bala bola. Reynor Martes. Guion Sebastian a kuminsá, despues a sigui Rohan Agustin i awor aki Reynor Martes. Señor ku un megafon en. Sí, sí. Swing den bashí. E ta sonando mas duro ke DJ. Sí. DJ Pelos. Gosa e publico awe si mester bisa bon representa fanaticonan di Corsou. Hopi. Mester haci mencion di dje, asina bo tiene na banda y a banda, banda di tercera base patras tiene ta cologa. Yepa! Ke perepe. Trai Cantay di tres ponche. Ta awor ta dos out. Si, awor ta dos out. Si, martes ke bay. Na bate nos tin Dishon Martina Casimiri, tercera base. Casimiri ta batiendo di dos uno. Esaki ta di dies bateadó ku tin tuma turno den aki. Ora ku Pabou Inca ya kaba un total di sinku kareda. Sinku kareda den aki. Ta te e parti peligroso ta bin. Ke mende ora bo tende un, dos, tres, kuater, sinku di pabou, warwaru ta na kaminda. Sí. E pitcher, Martes, di banda, e lansamentu, swing grandisimo. Den bashi. Kishon di 2-1. Hit pa center den prome turno. Ponche pero embasa den inning aki. Inning number 2 nos ta. Instruccion ta bin djariba. Y base ta den e corredor primera y segunda. Tin dos out awor. Y bo ponga pa force out na tercera y segunda tambe. Batazo que se conoce con gran forma. Tira pa primera. Out na primera. Atrobe de set. Luciendo con su defensa. Pero un total di 5 carrera pa equipo Pabao. Aki nan den bom di dos inning. Dos inning completo. Pabao 8. Pariba 0. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. While we say bombini, curacao, bombini, maraca douchey Curacao, All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, bombini, welcome to all. Y nos ta bay bom di di dos. Ora momento cu e equipo di Pariba ta manda Maximiliano shortstop, Rodriguez right fielder, Eugenia cu ta e catcher bin tuma turno. Nan ta tras cu score di 8 pa nada. Y nos a sigui mesora cu narracion di Jeffrey Martina. Sí, nos. Sí, nos te, nos te. One, two. Ok. Hey, eso. One, two, testing. Lanzamento. Durísimo. Tin que asina bou. Usla. Eh, Usla ta. Usla ta un cos serio. Usla ta un cos bastante serio. Batazo sólido di hit pa left. Maximiliana. Dale bon. Sí. Recta, la quita un tique for meimei. Si Sí. la bay tira un cambio ahí. Na bate nos tin Simon Rodriguez, right fielder. Maximiliana. Yudi Max. Tyron Max Maximiliana. Sí. En di Coast Guard. Sí. También toma turno. Simon Rodriguez, right fielder. Normalmente Simon ta catcher. Se la catcher por prome wega, na sosega su piave. Sí. Bati bon no. Lanzamento duro. Bada baila que catcher. Sí, el a, hoy sí el overpower un tiki. Usla. Baba basta duro. Randa expliquei o trade em ganaba. Sí, wega ta 8 pa nada. 8 pa nada. Y nan tambe tin bate, nan tambe ta bon batedor, nan tin mag di dal bo hit. Pitcher di banda. E lanzamento, bola. Awe, awe wega di merdia. Pa loke ta pariba kontra di Mexico, Mexico a sorprendé pariba. Gana nan, kai bai dilanti, pariba bin Jeffrey un poko no tin dje wega. E wega di pariba kontra di Mexico. Sí, un wega hopi kareda, hopi bai ben. Mexico a sali, sali nota un total di shete kareda den prome inning. Pariba a nota dos. No, Pariba sali como equipo di bishita. Nota un careda. Mexico a nota shete. Pariba nota un a shete dos. Despues Mexico nuebe dos. Pero cu dos out. Pariba nota nuebe careda den di sinku. Bay ariba. Mexico ta bira nota tres. Eynan e coba extraño. Lanzamento strike. Y despues Mexico a bolbe nota 4 den bom di 16. Pariba nota un so. E wega caba 16 12. Na momento cu Pabou of Pariba nota 9 carrera den di 5 inning. Cabes di 5 ta parce cu nan lo bay domina e wega. Lanzamento bola. Hit y base por bola ho. Si e bala ei no ta malo malo. Bon speed. Ti kere e speed ta pone ku e e plate umpire a duna e bachadon echi nan laga e bai. Se bala no ta un bala mai por a bai tur dos banda nan pone asini. Y e mascota no a zona. Oye pe umpire gusta e mascota zona. Si. Na bala ta bini awor Juriano Genia. E ta catcher awe. Epa, la mende medio. Perde plato un tiki. Es ora su compañero segunda base, Victor Mack. A llega seca papi con él, dice, bam pa bam. Lanzamento, strike cantá riba esquina de afó. Pariba ku dos koredó na base. No tin out. Presentando e pitcher, Usla. Strike cantá e di dos. Sí, un tiki mucho pasivo. El a tira un strike caba. Tiki mucho pasivo. Ok. Pone bo mes den posicion cu e por draai riba bo. Swing den bashi. Strike di tres. Ponche pa Eugenia. Eso di dos ponche cu e ta tira awe. Esaki ta den promé tambe la ponche promé batedó. Ta bin tuma turno Aiden Calmes, e primera base. Aiden tin bon forsa, bon bate tambe, bon bate. Sí, bon forsa, bon pitcher mes. Sí. Mañana si mira den accion. Swing den bashi. Usla ta bai ta ba. Hombre. Ora un swing riba e bala y ta sin pena, sin gloria. Un un gun, un wago. Nos amigo Kai Kai Williams tin gun. Kai Kai Williams tin gun. E tin gun si pero bo mesa di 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 cuerpo policial Aruba. Usla ta ba, e bateador ta swing sin pena sin gloria. Anto Usla ta den su gloria. Si, Usla ta ba bastante pipa. Presentando. Usla. E lanzamento bola. Mazo. Hopi bia ora e pitcher ta baha duro, catcher tambe tin ki problema. Si. Ora bo no cu e hecho cu e luz no ta hopi alto ta pone cu JP tambe bo mester por ta e. No. Usla no ta e pitcher numero un. Pitcher numero uno ta. Copra? Si. Un fly altisimo aki tras aki. Di Dowie. E ta e tin dos strike. Sigur mi tin dos strike, no? Si, nos no a puntra e manager Sherently da Costa Gomez ken ta su estelar. Pitch eh, umpire Lollipop ta inbadei. Ba e e seleccion ei no, Timothy bo bin picha, Da Costa Gomez tambe bo bin picha. Si. Ta tur ta muchanan ka picha den Little League na nivel halto, dominante, foi minor bin. Si, e ekipo aki tin dieskuater hungadó, dies ta picha. Bataso pa tercera ta kue. Tiro pa primera, out na primera. Tercera un bon. E no bai purba, bai segunda den perta saca. Bo ta gana shete pa nada, ocho pa nada. Ocho pa nada miho bisa. Saca e out na primera pa sigur. Si, esey ta anticipacion. Anto bon den huki wowo, tuma un decision liye. Konosementu di wega. Korekto. Bo hugada sigur yo tercera base aki nan nan normal obi bo ta haña un ya obi nan aki nan tunga e koe standaard eh ey nan bisa mi rolling pa mi doble mi tin ku hunga. Si. Bira wak hunga doble no bo ta mira el a wak den su hoki wowo el a sintié ta file anticipa ke tin ku hasi tambe bala ta hopi abri lento mi tin ku bai primera pasobra lo mi por saka doble mi por bai segunda. Si nos tene entrevista extra tene entrevista ku Sharon Tlit da Costa Gomez manager di Intermediate pa abou. El a bisa ku nos ta bon prepará pa yega final di e kampeonato Latinoamerikano. El a bisa nos ta prepará riba tur kos, kondishon, pecheo, bateo, fildeo, situashon di wega i asta e parti mental nan a train hopi. Tur ta importante. Hopi importante. Lansamento. Agustin ta e bateador. Si, Agustin. Agustin no tin turno ofisial. Ta su promé turno i awor ki ta bòm di di dos. E skor tin bai laga bo kere ku ta masha opinion sun. Tin koredor tersera i segunda tin dos out. Agustin ta na bate. E lansamento. Strike kantá riba eskina djafó. Bale yega liye. Bale, bale yega liye. E bale yega hopi liye. Laga nos wak. Jerryson ta gusta, e ta bisa ku e pitcher no ta para, e ta stop. Stop. Pitcher e tentando di banda. Si, laga nos wak. Awor el a bisa e ta stop. E manager Jerryson a bisa. Si, el a stop awor, kompleto. Sí, stop completo bi mas miho tambe. Sí, bi mas duro. Ki ora miho bo keda ket la ego bai. Un bista riba e hugadónan di Liga Pariba den dugout. Parti di primera. Dugout pa ekipo di kas ta parti di primera. Sí. Swing den bashi. Strike di tres. Ponche. Sero karera nan amenasá formal si pa ekipo Pariba. Akinan den bòm di di dos inning. Despues dos inning kompleto. Pabou ocho, Pariba sero. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida. Nos kas ta nos Kòrsou, tene nos pais. Ban kuida Kòrsou, ban kuida. Limpia nos pais. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Sí, nos Nos ta bek ku bista riba e tribuna parti di primera. E lanzamento curva strike. Nos ta den kabes di di tres na momento ku ekipo di Pabou ta bin tuma turno. Nan ta riba ku skor di ocho pa nada. Timothy Mogen ta e bateador. E lanzamento curva el a koloka un tiki asina bola. Un bola un strike pa pitcher y bateador. Pitcher Martes, bateador ta e shortstop Timothy Mogen. Swing foul violento patras. Strike di dos. E tin un bola, dos strike. Sí, Sharon di a bisa benta nomber di varios pitcher. Shaclayson Margarita cu la pitcha awor ey. Isaac Acosta tambe por picha. Kion Usla cu ta pichando aki. Sharon Da Costa Gomez tambe ta pendiente pa picha si tin mester. Swing batazo pa right field, ta mustra basta leu, right field bay atras, Rodrigo, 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 Rodrigo ta corre. E bala, Bala cay. e bala dal abao, e tiro ta bini cuadro y ta e segunda base. Mogen riba error dje right fielder. Sí, nos ta pendiente pa e score oficial, e luznan, pero ta tene domina. Sí, sí, el a corre bon keda cu su bista riba dje. Ultimo ora e bala drop toch for di su wante. Ta pone cu Mogen ta instala na segunda base y Pabao trahando riba e knockout. Nan ta ocho pa nada riba caba. Sí, laga nos pone error tur esten. No tin game changer, no tin anuncio tampoco. Ta ke bale ta. Sherendy da Costa Gomez ta bin tuma turno. E center fielder di Piconazo bola e ta keda dilanti. Inteligentemente Mogen ta cana trankil bay bek e ke wega ta bri ocho pa nada. Mester haci masha cos. Mi ta bon trankil aki nan wak rebata so ta bin tercer, cuarto, quinto bate. Warwaru na caminda. Sherendy ta batiendo di uno nada. Ponche caba base por bola. Un stadion rekete yen awe. Loke ta tribunenan. Di loga. No, ketu. Ketu, ketu. E lanzamento, plate umpire no gusta, ta in aden. Un par di loga aki awe, pero hende nan ku lo bai bar bin. Si, si kor bo hende por bai bar, nan por bai baño, nan por bai kombersá, nan por kumpra. E bo, un di bo duro frio nan tambe. Ta, ta, ta flush flush. Slush slush. Frio frio. Si no? Si por ta na bay busca esey tambe. Abao bola di tres. E pitcher Martes un poco cauteloso. E ta mustra dos. E ta mustra dos. Dos bola. Dos bola pa Sherently. Da Costa Gomez, e center field pidi time. E ta sali un rato despues cu Martes a tuma hopi tempo. Bon estatura, hombre. Caballero que realmente rek na chiquito, minor league, little league, Sí, basta ta chiquito, cortico. sí. Sherently da Costa Gomez. Tata Sherently senior. Senior, Batazo- batazo. Sí, sorry. Man di primera di foul. Eh, eh, e coach mes ta kue. Tira den back. Su mama tata un estrella di seleccion di softball femenino den Little League. E ta Frondeli Cornelis. Dos bola un strike. Tiro pa segunda. No tin tiro. Eh, lo mante la fake aí. Riba Geo, así quien ta cubriu, xe ta bay back, gis tene seca de base. Wega ta 8 pa nada. Martes, e ta wak e corredor segunda. Swing flag altísimo pa center. Ferfelo, Field, short Ferfelo, também. Ferfelo. Center também, center também. E bala cai, bani dje. E bala cai, bani dje. Ta tira bini cuadro y te tercera base. Mogen ta llega y da Costa Gomez. Mi ta kere esaki si nan ta contento. Sí, esaki ta ahí. Sí. Altísimo, bo ta perde. Ta bay mas alto que e pali luz na mes. Bo ta perdé de la Sí. que sea pasa tambe. Sí, e tempo pa drecha e luznan aki pa hisa e palunan mas alto por ta poko ferfelu. Josefina, catcher. Josefina ta batiendo di unu unu, no tin out. Gilvelton Josefina. Koredor na tersera i primera no tin out. Curva afó completamente di piconazo bol de promé. Cauteloso ta esei ta loke Martes ta awor aki. Cu un bateador cu un curpa inmenso, un poder inmenso. Cuarto bate di seleccion di Pabou di Intermediate. Alto e ta cologa bol di dos. E ta bira wak e ta mira un e ta bai tin un pinchito despues, no? Si. Si, tin un pinchito rei. Awor e nos camarógrafo den tereno tabata cu un shot riba dje. Paso nan la Quirindongo bay calenta eh. Te ta bin bek ya. Pa picha? Sabe, te mira cu un bala den su man. Probablemente pa picha. Ora nan ta laga e sosega of es, ah no, mi ta kere loke ta pasa ta por ta bacho loke ta djis swing p'e. E ta swing gewoon tene e ronchi ey. Di espera ei. E pitcher Martes swing un fal altísimo patras aki. Dam riba dak. Josefina foul e bala patras aki defendiendo su cuero. Sí, mañan. Mañan tin tres wega. E pitcher Martes. Swing den bashí riba eskina djafó strike di dos. Dos bola, dos strike, dos koredor na base. E partido ocho pa nada pa Bou ta ganá. Fasilidat ku chèns di amplia ventaha. Ku e rumbo ku direkshon di knockout. Parti pisá ta bin. Martes. Swing grandi pa center, atras, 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 atras e tin ke wanta ta yeg'é den muraya. Bram, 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 un ta nota. E di dos Sherenti ta bin aden, e tiro pa Hoyman ta kort'é. Save no! Sherenti tambe ta nota karera number dies. Dies pa nada e partido riba doblete dje catcher Josefina. Sí, otro batazo grandi di Josefina. E bala aki por ta den dia. A set por ta den un chèns kuné. Pero debí na e skuridat te na un fil patras aya difísil. I asina e bala aki a pika ekstendé pone ku tur dos koredor a nota karena number nuebe i dies respektivamente. Nos tin un batedor di raketa kinan pa selekshon Pabou. Awor aki ta Derkson Doran ta drenta na lugar di dies pa nada. Reagan Rand Kirindongo ta wanta un ratu i Derkson Doran ta drenta. Doran ta bin bati lugar Kirindongo ku e partido dies pa nada. Hendrik Guwen ta bisa bo ra, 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 kua patu no sa landa. Ki bo ke men sapato. Dies pa nada. Un bataso hoy caminda segun ami Josefina rek un tiki. El a rek un tiki bay contrali. Ken ta un bala topa completamente den su forsa tampoco awor y Jeffrey la manera rek un tiki manda e bala basta leu den deep centerfield. Y empuja dos carera mas. Empire na tercera ta bay te patras bay bisa e fanaticonan algo. Sa cu ta un porta tin atras cu abri. Todo caso e ta controla e porta e ta bin back pa e partido por continua. Umpire Benito van der Biezen. Derkson Doran a picha den wega number dos di seleccion di Corsou contra Aruba. Cuater inning el a picha tuma un careda. E careda tabata shushi tambe. Tira bon. Swing batazo duro a set y nepa segunda. Out na segunda double play. Double play jugada de Haset. Un reaccion relampago di Haset aki na Sí, Jeffrey. tremendo di Haset. Mirando cu e coredor na segunda, Josefina ta cerca. El a tira cabes y yega e base. Prome cu Josefina pa out number dos. Un y dos. E liña ta ta prome out. Despues e di dos out. Un liña fuerte nan ta bin tuma turno. Mi ta Acosta. Sí, Isaac Acosta. Un liña fuerte cu e reacciona mesora tira cabes. Sí, hopi bon mes. Bal ta duro tambe den. Inteligentemente wega. E segurito aki. Sí, otro cos bo tin tene cuenta cu ne segurito. Secur, como ta yama e? Sucurito. Sucurito. Sucu. Sucu ta manera anochi. Kamindanan sin lus. Sukurito ki schemerig. Schemerig. Mi bieunan ta bisa. E un palabra straño. Grandinan ta bisa. Bo a tende palabra e prome biaha Chito? No m'a tende. Sukurito. Mi opa nan. Sukurito ta laga bo kòrda tin riba spiritu. Si. Ta bai huntu nan ta. Tin un par di kos ta kanda huntu, sukuritu, spiritu, spiritu di legria. Maldito. Maldito. Si. Anda rima en todo kaso. Si. Acosta ta e bateador, ta bateando di unu unu, basta bola ku un hit. Mampurito. Mi mi kòrda tuma di. Kologá. Kologá. Tin kaya Mampurito, ei ta Montaña Rey. Si, bo tine. Saludo p'e nan di pariba. Bo tine, Jeff. Mampurito wèg. Krusa ku kaminda di montaña, kaminda Rigna Regordino segun mi, anto ku e kaminda di Wari Polis di Montaña. Si un foul, sali defendé. Sali defendé pone bate. Jeff, hopi aña polis konosé tur kaminda di Kòrsou tambe. Ai si, bario pa bario. Esei ta Kòrsou. Korekto. Riba Montículo martes ketu bai e partido dies pa nada nos den kabes di di tres. Curva liña di foul pa banda di tercera. Defendiendo su pellejo Isaac Acosta. Nos tin sinku minuut pasa di nuebe. Nos ta bayendo un ora y mei wega ongeveer bo bisa si no. Ay si. So check e comentarionan. Nuri Laurens, ki ora wega nan di mañan ta? Eligia Paulette is watching. Pabou nos ta, pabou nos ta. Ken nos ta, ken nos ta. No nos, loke nan skibi aki den. Sí, rotazo di foul. Aki. Sí, hopi comentario atrobe. Mañan nos ta e semifinal. Sí, kuator ku shetor. No ta konosí. Dios or tin wega así aki riba. Sí. Tin Aruba. Un or, un or tin wega. Un or tin Aruba kontra di Colombia. Ganadó ta pasa den e kuaternan, pèrdedó ta afó. Martes alto, bala ta pasa kompletamente dal den backstop atras bin bek. Base ta bashí. Wega mane slow down un tiki aki. Score amplio. Dies pa nada ariba pa Bous. Curva ta bai laga e catcher. Nada un ta pasa, no tin niuene na base. E ta piscando e ponche. Pero Isaac ta bibu. Coteho ta completo awor. Tres bola, dos strike. Sí. Check Venny Hendrik pa bou candela. Su farmi brutal. Ba ariba ei pa bou. Nene. Nene no Marte, sorry. Foul! Pa banda di tercera un liña fuerte cu ta pa Acosta kinan. Ketu bay bringando su tur e ta cambia bate. Sa cu ta un bate mas pisa. Saludo pa Rudy Isidora Junior y Senior tur dos. Dos dje grandinan. Lanzamiento el a dale kuné. El a dale kuné despues ku el a fòl basta bala. E suma links ta pitcher pitcher nan. Marex. Marex? Si. Esu. No, links. Links el a dale of rechts? Rechts ta verveel. Links bo por lora ainda. Si. Edrickson Doran, danki extra. Hit by pitch pa Isaac Acosta. Nan ta wak einan na primera e pitcher manera ya regla ta pone den Little League. Ora si bo dal un bateador ku bala bo tin ku bai shake hand kuné. Salud'é ta un manera di bis'é sorry. E no ta intenshonal at all. I e umpire tantu e manager Sherendly ta wak su su hungadó ei tur kos ta mustra ok. Si mi mira, ta significa cu Schoop a bisti cu e catcher. El a catcha antayera. Ta cosa como ta masha contento, pero e tin nan bisti trobe. Sí. Na bate nos tin Victor Esteban Nieves Mack, segunda base, tin dos out. Victor Mack ta bin tuma turno, corredor na primera tin dos out, e partido dies pa nada, nos ta den cabes di di tres, nos ta bibi directo for di pa seis. Swing batazo grandi pa center, atras, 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 Marianela, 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 tin de pa out number 3. El a slijpe. Si, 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 out number 3 ta kai, pero 3 careda pa pa Bou den di 3, nan ta gana awor cu score di 10 pa nada. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your douchey smile. While we say bon bini, Curaçao, bon bini, Maraka dushi Kòrsou. Esta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Bon bini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all. Sí, nos ta bek akinan, Gino. Nos ta ban pa habri di... Bomi 3. Bomi 3, korekto. Sí, tin un par di kambio ora ku Kirindongo ta bin picha. Fora di primera ta pasa bin picha. Scope ta bin catcha. Tanto e catcher Josefina ta bai hunga primera base. Bon desishon pa bo sosega su pia tambe. Sí. Sosega Josefina ku ta Sí, catcher. sí, sí. Sosega su pia. E promé bachedó pa loke ta Kòrsou pariba ta Kyle Dessert ku ta tin tremendo hugada na segunda base. Esei ta kisa aki ta otro di e pichernan estelar di di pariba ku pariba ta wardando pa semifinal òf final. Kirindongo ta kla ta riba montíkulo. Lansamentu, bola altu. Si, altísimo e bala aki. Bola e promé. Un bola sero strike prome lansamento di Kirindongo ta prome bia ke ta subi pitching plate tambe pa loke ta pa e turnoy aki. Babi Los pa nan sigui spar nan pitchernan pa semifinal y final. Strike kanta e prome un bola un strike. A seta wak e plate umpire duro den su kara. A seta drenta bia pasa segun mi bati dos hit pa ekipo di pariba. Sí, a set tin bon averahe. Lanzamentu bola altu. Altu, bo ta sinta ku mesun kos ku ta dianta ayera ku e catcher. E ta tene tur lanzamentu. A set prome wega e abri, el a bai di dos i dos na momento ku el a drenta. Wega number dos, un i nada. Nos a cheke wega number tres awor ei kon a set a bati. E te wega kontra di Mexico mente. Sí. Perdí, mi a bisa. Kirindongo. Lo bai di dos nada. Alto bole di tres. Tres y un. Ke promé que la dal dos sí, después la wanta un rato. Sí. Porque ta back den wega, el habri e partido aki. E tin e bal na bon den wega y defensa tremendo. Es mes. Swing den bashí. Strike di dos, tres bola, dos strike. Conteo ta completo. Pa pitcher i bateadó, Kirindongo ta pitcher, De Hasset ta e bateadó. Schoop ta e catcher nobo pa selekshon di Pabou. Nan ta defendiendo den tereno, nos ta den bòm di di tres. Piconazo bola di kuater, De Hasset ta embasá riba base por bola. Na bate ta bini Franjan Hasset. Ke wei a bati de Hasset. Awor ki ta bati Hasset. E ta batiendo di uno nada. Un turno. Pa loke ta pa pariba. Awor nan di dos bate ta mei di dos turno kaminda ku pabou e prome bate ya tin tres turno ta bai. Korekto Gino. I esei ta si bo ta mira e bek den e karera nan no ta. E lansamentu strike kantá e promé riba skina for en gusta tampoko. El a poncha riba un bala ku pa e den promé inning ta un tiki afó. El a mustra umpire tambe ku no a gust'é. Aki ta aki e ta bis'é un koe e ta puntr'é si ta haltu abou afó e ta. Ta kon e ta ku el a kant'é. Sa sa Cisco a drecha bunito tambe ho. Mes mes. A drecha un kò awor ei no sa wak e. Framing. Frame. Si ta frame si ta drecha. Kuela ku e koi pone. E te papia ku su picha pero manager ta para nan na mitar. Si e hungador nan mester tene kuenta na momento ku wega ta abri. Tin ora hende grandi ta komand'é e kos ei. Pai ta kuminsá kanta ban pa bai. El a shushu su dede manera e santu blanku por ta ta p'e mira e dede nan mas mihó tambe. Muchanan aki ta sabí. Si, si. Ta e muchanan aki ta sabí. Nan ta mira bon el a shush'é ne santu blanku p'e pasa e seña p'e. Rindongo. Swing grandi den bashí di e set. Strike di dos. Saludo pa nos bodyguard tambe. Bomon. Si. Si, si, si. Kiko ta ku pasa bo mesa? E te. Sa, ta lucha ku nan. Laki gana pero e te. Pero bola dos strike. Meneer Skol. Ranjan Asset. Barranquista del alma. Jeffrey. Barranquilla? Barranquista, barranquista. Oh, Barranca no. Ah, Barranca, sí. Anke ta Barranquilla, mi No, pa. no, no, no. Sí, aki ta Barranca. Pe ta ban serio tata. Bo a canta aki. Sienta serio mas. Ta bira menos serio. Sí. Awor umpire ta bin mustra. Kiko ta tin? E show cosa no, show time. Ta su cos. Bo mira cuanto cu el haci cu cara, cu garganta. Bon hopi diseño pafó, no bin. Bin aden, bo hopi diseño. E cos ta umpire, boshi show. Un bista riba e fanaticonan tras di primera. Tambe ta yen. Ta nai. Raketo. Yen yen. Os botaña aki, lanzamento. E si, si, señor, el a pasa, bam! Bam, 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 Sí. bam, bam. Rapia. Si, bomé ku bomé. Si, a sèt mori. Sa no den kaba. Si. Konsentrá pa mañan. Si, boton a mañan sigur, sigur. Den semifinal. Konsentrá, sosegá e kurpa. Un out a kai aki den bom di di tres. Si, mas bista riba. Y Martes. E fanaticonan tras di un plate. Martes ta bin tuma turno pa e seleccion di Pariba. Swing liña di foul patras den waya aki tras. Ta keda den net. Y Pariba buscando na busca nan prome careda. Te ainda webu den prome, webu den di dos. Awor nan tin corredor na segunda hoy sin out. Franjan a set ta poncha pa di dos bia. Ta bin tuma tuma Martes ku ta batiendo di un i nada. Prome turno el a muri di sinku tres ku ta di tersera pa primera. Su rotaso Mogen ta drenta den gran forma. E ta bai pa primera. Duro e tiro. Out na primera. I da set ta pasa pa tersera riba e hugada aki di seis tres, 63. Short pa primera. Out number dos ta kai. Na bate ta bini Lodimar Catalina ku ta e left fielder of e tabata left fielder nos no chek unda ta awor aki. E ta batiendo di uno nada. Left fielder Teina. Si. Prome turno el a muri di primera, si pitcher pa primera. Suero ta so duro, bogen na prueba atrobe tine. Nechi pa primera tiru. Out na primera, out number 3 ta kai 6 3 63. Shortstop pa primera. Nada pa pariba den di 3, nos ta bai 3 completo. E partido 10 pa nada riba seleccion Pabou. Nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat Ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Sí, nos ta ku Pabou gana ku skor di dies pa nada. Akinan nos ta bai kabes di di kuater inning. E promé tres batedornan ku ta bin bati, nos chek ku nan. Ku mi ta Scope òf ta Usla? Scope. Usla ta si Usla keda den wega te tin ku bin. Nos ta chek. Segun mi Usla sali fo'i wega. Si ora bo ta kere tambe, nan ta kere laga esun fil, laga esun bat, laga esun fil, laga esun bat. Ke na momento ke e batedor presenta einan, ata nos ta skucha ofisial. A pa riba. Nos ba, Rodriguez ta bira catcher. Rodriguez ta bin catcha. Jurrion Ogenia ta bai right. Kenia ta bai right. Ok. Si ta e situacion na e momentonan aki. E batedor cu tin bate el a bira lomboy pa nos wak su number. So ta letterlijk tin bia nan ta laga esun keda filia e otro keda bate. No ta cuenti de dos cambio riba dje e tin cu sali. Manera tradicionalmente bo ta hei. Correcto. Ta pendiente pa wak ta si ta Usla mes ta bin bati pasobra Schoop sa drenta bin kecha. Mi ta kere Usla sali for wega e ora ei pero. 41 tin bati. Si, Schoop tin un band kora na su man. 41 ta Usla mes di bati. Usla mes. Usla number 41 ta bin tuma turno. Un shot, un close up aki nan. Pendiente pa e shot riba Jeffrey Martina esaki. Si, ta mi mes. Shon Polis, Jeffrey Martina. Feliz anochi. Señor Deporte. Di tres wega we. Cara ta mustra manera ta di diestres wega, pero di tres wega so. Y nos ta bibi directo for di stadion di Poseis aki nan saludo extra plataformanan manera bo sa bo ta sigui nos YouTube e website y tambe via Facebook di Extra Deporte camaranan mennan na ordo ta cu tur caminda cu bo tan ta ña bo. Esnan cu tin verlof di doctor ya nos bisa nos nos tene cuenta. E prome lansamento bol e prome kinanan e pitcher ketu bai ta Martes pa ekipo di. Tremendo shot aki fei tribuna di nos camarógrafo dje grandinan. Tur caminda te. Gran forma. Dies pa nada bo ta miri. Si, si. Usla te bateador. Martes. Strike cantá. Bo por a tende plate umpire grité te akinan. Nos ta den cabes di di cuater e partido dies pa nada. Pabao tumando turno. Swing den bashi e di dos. E tin un bola, dos strike. Cu tres den prome pa ekipo di Pabao, cero pa pariba den di dos, cinco pa Pabao. Cero den bom di di dos pa pariba den di tres Pabao ta bole reacciona cu dos mas. Así wega dies pa nada. Momento cu pariba ta laga coredor na base den bom di di tres. Alto bola. E ganador di e campeonato aki lo pasa un pasa pa Livermore, California, e campeonato mundial di intermediate. Sí! Sheperé, pete, prepe, canta! Mei mei de rey di tres ponche. Usla ta rabia cu su razon. Usla keda para einan. Umpire a keda wak ora e las vez ta mi primera umpire. E dico net ta bon si. Siliey ta bin tuma turno. Ota Siliey ta batiendo? No, Na su si. turno si, 31 ta Shaclayson Margarita. Margarita ta drenta. Bin bati pa Siliey. Swing, foul. Si, e ponche di Usley e poco straño. Usley raya formal. Ta coy rabia berdad. Si, so el a el e move haci nada. Umpire no haci nada. Si, mate nos zonido sss. Si, umpire cuenta ki keke riba Usla. Wak e fama e Usla. Si, tin pitcher potente. Bola afó. E batidó ta Margarita. E pitcher Martes ke tuba riba un tiki lopa pa riba e lanzamiento. Su matazo grandi pa center. Atras, atras, atras. Yuena ta yega ta dal den borchi. Bam, bakadam, bam. Un pasada dobla segunda. Nan ta par'é nan. Nan ta par'é na segunda ku un doblete. Doblete batazo pa Margarita. Sí, pa bou. Saludo pa Baca. Sí, un batazo solido entre right y center. E right fielder tabata hungando aden. Esei a trece cune cu e por a cue. Y e coach a para e corredor. Caminda cu e right fielder a fumble un rato. Ta bon asina. Yeah. Dies pa nada. Casimiri ta bin tuma turno. Duchamp. Duchamp tumando turno. Ta bateando di tres un. E tin un hit, e tin un ponche. El a muri di segunda pa primera. Corredor na segunda base tin un out. Aden bola. E parti ferfelu ta bini pa ekipo di Pabou. Un, dos, tres, kuater, sinku, mihó konosí komo Warwarú. Bola. Casimiri Duchamp. Dal un tiki awa aki. Mas dushi ku awa. Fresca e garganta. Corredor na segunda. Swing duro e batazo di Palefil. Laga nos wak si nan ta mand'é. Nan ta par'é, nan ta mand'é awor ke la fumble facilmente. Carrera number diesun ta drenta pa ekipo di Pabao riba hit di Duchamp. Su di dos yawe. Margarita ta drenta. Carrera number diesun di Dishon Martina Casimiri. Y pa left. Mogen, un estrella caba. Sí. Bon man den short, bon bate, bon speed. Swing foul. Sí, riba un curva ca cae abao. Casi be pica dilanti un plate y el a rek. Mas short riba e fanaticonan. Algun ta sconde nan cara pasobra bo sa caba. Awe tur hende kere anda liber. Meester Pek Pisas di mañan trabou, Corsou trabou. Lanta riba bay traha. Si. Cero ball un strike e conteo pa Timothy Mogen lanzamento curva e ta coloca alto ball de prome. Un ball un strike riba lanzamento e balon kibra maneta ken. Na segunda tin Duchamp ta coriendo. Timothy ta bateando sperando turno Sherendly da Costa Gomez. E pitcher Martes. Swing un batazo altisimo cu por bira prome. Short ta bay, left ta bin. E short ta bay, Yueno ta yega, bala ta pica ta bay patras aya. Un pasada ta pare na tercera, corre ta bay segunda. Safe na segunda e ora cu e tiro bin te home aki. E bala dal den e filador mes tambe. Dificil bou dje luz aki. Si fly aki riba ta problema. Colombiano son go liga 50 aki riba nan. Anochi? Mi tabata den un transmision, si, como si ta 2017 mi tabata den un transmision. Nan ta puntra mi kibo ta ari ari ke tu bai. Pasobra un wende manda un app bisa ku bo stan bo lea fila kuminsá wak futbòl aki ta kòp bala. Si, un amigu di mi den left. Un fanatico a bisa mi, ta bon cu don ta kop bala aki. No, bo ta perde bala y bay alto patras. Bo mira bo den outfield un tiki sombra tambe. Vijfde plus, Para e bista ketu. nan. Que nunca mas nan bo ta wega nochi. Ta pretende bo ta pretende. Si. E pitcher pa Da Costa Gomez ta dale ke bala hit by pitch. Ayayay base ta yena. Base ta yena na momento ke ta dal Da Costa Gomez ke bala. Na bate nos tin Iverton Josefina, primera base. Josefina ta batiendo di dos, dos di uno. Ivelton Josefina. Di dos, dos awe. Prome ke wega aki ta ta di Dies ocho. Ocho shete. Despues la bira dies ocho. Awa aki ta. 12 dies. Ai. Awa ta 11 nuebe. Un kos bárbaro. Sí. Un kos hopi serio. Anto base ta yen. No tin niun kaminda pa pone niun hende. Sumi ta bai tin un special runner aki. Rap. Sherently Da Costa Gomez Senior ta kambia Sherently Da Costa Gomez Junior. Y e chikitin Rijaden Rapp. E ta bisa Sherently bai sosega bo curpo un rato numa. Wega ta abri completamente. Mañan tin semifinal. Base ta yen, tin un out. E peligrosísimo Josefina. Swing un flycito di foul pa banda di primera base banda out en e bagadam tur hende su bista pa wak ta unda e bala bai. Anto stadion ta yen yen. Yen yen. Ora di sali doloi kabes. Doloi kabes. Kuminsá ku un tablet kuminsá search riba Facebook. Kumpra un paki pinda. Kiko ta pa bo bai ku ches kuné den auto? Cerca nos nos tin Kai Kai Williams ku bista riba Gilvelton. Swimmer ta so grandi atras Joe Paradé! Ayayay! Grand Slam! Grand Slam! Joe Paradé! Oh! Ron e batazo! E ta manda kuater mas aden pa pabou. Net nos a bisa Kai Kai Williams scout ate sintai pechi kora tin bista riba dje y el a coge e bala aki contrali di Gino. Home! Hopi power ke mende keda atras keda atras ora e bala yega na mepe. Home fuera bala sali altura potencia midi Joe Paradei. Ke palo! Ta mira tripa la cu Shirana de casa na ita cuchi cuchi. Ta touch. Awor aki ta un bringamento tin ken ta yega prome sa dje. Pone pia pa otro ke Esun cu yega prome. Esun cu yega prome ta be awa limpi. Mientras tanto sinku mas dies e wega bira diesinku pa nada. Awor aki ta riba su mete riba blackout. Sí. Saludo pa rumannan Dal. Kirindongo Showtime ta bin tuma turno. E tin un ponche, e tin un triple. Pa di 38 bia. Un bia mas di nobo atrobe. Pleonasmo en het kwadraat. Kirindongo, ayayay. Esta un bataso. Laga nos ban pa Gilvelton. Prome, prome wega di 4-4. Di dos wega di 4-3. Awor aki di 3-3. No nos ta ahí. Anto e wega di merdia ahí nos un check atrobe. Un kos hopi serio. 13, 11, si mi no ta ekiboká. Eh, eh, man. Kai kai e Ricky ta kai. Riba e batase. Bala alto. Deposité den deep. Right center ya e partido ta bira 15 pa nada. Curva ta cologa. Seleccion di Pabao intermediate un cos hopi serio. Ora mi sa Warwaru ta bin. Wanta bo curpa ruman. Swing grandi e tambe ke pone pafó den bashí. Kirindongo, number 30 grandi grandi den su lomba. E kinto bate dje selekshon di Pabou. E ta wanta e swing. Tur esaki tin un out. Sali ku un ponche, despues doblete, hit, riba un fly ku a kai di outfielding. Despues otro un bataso ferfel ei atras. Hit by pitch kaba. Grand slam. Bala ei ta parse mi un bon bala. E bala ei parse mi un bon bala. Un bala ku a kurva pero el a bai laga e catcher. Ke sa na krusa otro ora ku e catcher a bai sinta riba skina afó. E bala e curva bin paden mas riba un play. Y Kirindongo tin e plato cerá cerá. Sa cu nan tin tira pafó. Dale cu ne pafó. Bai bin Chepe Re. Chepe Petrao. Eddie 3. Ponche ta cay pa Kirindongo out number 2. Na bate ta bini Isaac Acosta. Pero tin un cambio aki. Nos wak e. Ri Jaden Rapp lo. Nos wak e No, no, no Rapp no. Acosta me? Si. Na banda nos tin Isaac Acosta. Isaac Acosta mes ta bin. Acosta ta batiendo di 1 1 dos out. Shete nuebe. Shete nuebe ta di machine di cose. Si. Falta bo. Si, bo ta cora djino. Dia nochi bo a coopera. Bai dap. Swing bataso grandi pa left field, e ta abri completamente di foul. Foul ball. Foul pa banda di tercera, kinan dje bateador Isaac Acosta. E bai dap a cuminsa coge tur einan no par, shete, nuebe, 81, 83, 85. Swing duro pa tercera riba e base ta atras e tine e tiro largo pa primera out number 3 ta kai. Pero un total di un, dos, tres, kuater, sinku karera pa Pabou nan ta gana ku skor di diesinku pa nada direkshon di Blackout. Si, korekto. Nos ta ban pa algunos komersial djis nos ta bek. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida. Nos cas ta nos Kòrsou, tene nos pais. Ban cuida Kòrsou, ban cuida. Limpia nos pais. No shusha Kòrsou, ban cuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada. Tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC Banking. Online, pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Sí, nos ta akinan directamente for di por 6. Manera bo sa por mira bista riba nos camarógrafonan. Sí. Y e wega ta diesinku pa nada. Inning blackout, segun mi ta diesinku careda di diferencia den di cuater inning. Nos a kere check un ke otro cu Floran, District Administrator. Designo Maximiliana ta bin bati. Y Kirindongo ta riba montículo, nos ta bay bom di di cuater halte lanzamento bole prome. Maximiliano su di dos turno djawe. E prome turno el a conecta hit y te cabo aki te unico hit cu tin den e partido. Ta Maximiliano tine pa loke ta pa loke ta e equipo seleccion di pariba. Juan Eter tin riba nan pabao ta tirando aki. Sí, mi ta mira mas hit aki. Ta un kos serio nan mustra riba nan picheo tambe. Piconazo bola. Dos bola pa Maximiliano. E homber di hit djawe pa ekipo seleccion di Pariba. E ta e cuarto bate tambe shortstop. Esperando turno nos tin Rodriguez pero mi ta mirando cu nan tin manda un pinch hitter ey. Sí, Maximiliana. Prome wega la bay tres y un, di dos wega tres y tres. Wak di tres wega cuando el a bati. Te wega ya wel. Sí. Cinco y dos. Stango ta batiendo hopi. Tres y un. Tres y tres, sinku y dos ta bira Awor ta mester seis cambia. sit den diesun turno. Ta bon. Ta riba sinku shen. Ken un hit ken hit aki? Dale, ba su bola. No, pero el a bati den Ah, su sí, primer sí, turno. Sin correcto. wega kete. Sí. Den tres y tres ta dos, tres, sinku, seis, shete hit. Den diesdos turno, un cos serio. Sí, ta, ta riba seis shen. Sí. Tin un pinchiter akinan pa Rodriguez cu a cuminsa right field despues a bira catcher. Tin un pinchiter p'e e number bintisinco a mishi ke bala bon n'e prome dos weganan. Shete y den diesdos turno ta cinco ochenta y tres. Casi seis shen. Sí, cu calculator si. Tin ora ta yuda. Tin gana hende no. Tin camina si ni morde asi. Number bintisinco segun mi ta, si, Bautisma. Bautisma ta drenta lugar di Rodriguez. Buscando e careda di honor ekipo di Pariba. Nan ta perdi cu score diescinco pa nada. Si e keda asina aki tur cos ta mustra cu cuater inning diescinco pa nada ta blackout. No Esey tin nos out. a keda di check un ke otro. Si bo tin dies careda of mas di cinco ta knockout, cuater inning diescinco of mas ta blackout. Nos tin cu check esey si e regla ta conta den Latinoamerica tambe su toernooi. Strike canta. Sí. Kirindongo. Regan Kirindongo ariba monticulo. E pitcher slengu pa seleccion di Pabao. Esey ta alto. Catcher ketu bai Zazil Scope. Sí. E publico ketu bai bibito bibito. Especialmente esun di Pabao gritando animando. Na ekipo di Pabao. Un cambio so grandi pa center. Center ta mustra comodo bai dje. E tin ku wanta den banda nechi ta broma un chiki out number un ta kai. Sharon Tlea ku e bala sta li Andrew Jones aki. Facilidad oh, un chiki dje tres aña de Sí. saca oh. Gran Firma forma. fácil así. Ai. Den su cu. Na bate nos tin Zidane Ataf. Den e suquito. Zidane Ataf. Esaki ta su prome turno. Anunciador oficial a bin Scope tambe, Andrew Scope, directamente for di Puerto Rico, Guayama. Yudando nan, yudando nan mesora. Sí. Un dje gran voluntarionan di Little League. Djadomingo, delegacion grandi pa Republica Dominicana. Dos seleccion macho y fanatico. Punta Cana. Eso wai muchanan. Wet and wild flip. Come, bebe. Keiru. Solucion. Mayornan. Bebe whisky cu pia colada pa e gol. Yega pidi bai, ale. Sí, ale no, ya. Yega de sneaky, no? Tin drumimentu. No. Hoy bebo di sa tin ku saka sè. Sí, porque saka bo sla, wel. Bo tin keda ya. Pari si mama. Bo ta saka si. Na clínica Punta Cana tambe tin. Ora bo ke bai pa saka bo sè, bo ta saka si. Sí. Otro kofe bo kurpo. Lanzamento bola. Na carnaval bo ta mira e kos hopi. Pari participante ke saka nan sèn. Sí. Ame ke mira hende drumi bay bay trek. Keda keto. Chofer ta yega start koe no. Tragedia. No, para keto. Bola di kuater base por bola pa e pinchiter Ataf. Ka drenta lugar di Eugenia. Dos koredor na base awor. Tur dos riba base por bola pero tin un out. Ta bin tuma turno awor Aiden Calmes ku awe ta batiendo di un i nada. Calmes. Bon power, bon pitcher, mañana ta den accion. Strike cantá. Sí, riba esquina fue. Sí. E plate umpire a gust'é. El a canté. Opa tripa la, un Vernon Isabella, un di scout na, otro stout, uy na. Un stout o scout. Sí. Yerindongo. Swing a foul, banda de auto nele, no nos tende. Hè. Si, nos no tende grito ke men. Tu cosa bai oké ke for bole. Aiden Calmes buscando carrera di honor pa kibe blackout tambe pa equipo di Pariba. Nan tin honor di defende y bo tin cu hinca maske ta un carrera cuminsa cu algo. Aiden ta e pitcher estelar e tin power. Swing bataso grandi pa center. Comodamente facil da Costa Gomez. Bai si. Tu tu tata bin train aki riba kuné escondí. Sin luz. Sin luz. Si nan a train den su curito. Si. Sa ke la para ku e bala ei. Su tata bin train kuné anochi. Si, facilidad. Luz paga. Facilidad. Si, hopi facil. Awor kin por tin reclamo mas? Ora tata bay bin ke yuna so ta veld e ta ta berad. Sí, sí. Anochi ta veld e ta ta berad. Bon por rabia pa nene. Sharon tita cay serio. Stima amo stima e Sí, cos aki. anochi ku el a bay bin ke yu ta veld el a bin den suku bin tren ke yu. Sí. Para Como e ta yu para caminda nan otro. facilmente el a para domina. Amo ku un fly facil den banda. Ku un liña seco riba dje den suku ey. Hopi na talento. Ta bai tin no no e manager a drenta Da Costa Gomez a drenta papia ku nan un rato bisa nan tende ban kaba aki paso kos por kaba 15 pa nada tin dos out ban tuma e kos na serio. I hopi bon ku ora bo tin pitcher ku por drenta hasi trabou. Control. Pitchernan ku por yega saka algun out pa bo. E team aki tin 10 pitcher. Bo pinka man den un manera un tombola con un saco un bista tira bo. Sí. E bateador ta Sebastiano mi mati. Saco ta ta sí. Sí, Sharon Tley a bisa nos que tin sigur ocho bateador cu dale bala bon y fuerte. Y ta berdad. E lanzamento di Quirindongo. Sí, sí, strike cantá. Strike cantá. Pabou ke kaba kos mesora aki den, pariba insistiendo nan tin koredor na primera i segunda. Pero tin dos out. Tur dos ta abri. Kirindongo, swing matazo de right pero di foul. Banda e publico ahí atras. Ragadam bam bam. Tin dos out aki. Nos ta den bom di di kuater inning. Nos ta bibi directo for di stadion di Poseis. Pabou, seleccion Pabou con di seleccion di Pariba tur dos ta di Corsou. Curva! Marianela, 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 strike cantar y tres. Ponche! Tres out a cay. Y Pabou ta bay cu e victoria di forma di blackout cu score di diescinco pa nada. Sí, Gino, un partido di un banda so for di prome inning. Pabou a sali nota tres carera den di dos inning, cinco carera mas y despues ta historia. Keda nota carera sneki pa gana facilmente. Awe ta Corsou ta di fiesta. Corsou Pabou contra Corsou Pariba. Y e partido ta termina na un ora basta bon cu nos por bay cas trankil y mañan. Mañan tur cos ta depende di e wega entre Aruba contra di Colombia. Colombia. Esey ta e partido di dies or dies un or, cuator, of mihor bisa un or. Cuator ta number dos contra number tres cu no ta conoci ainda. Sigur pabao pariba sigur ta sea number dos of number tres. Y e sigur ta tambe Pabou Kòrsou number uno. Aki nos ta mira selebrashon total coach Anthony Sanchez, coach manager Sheldonly Da Costa Gomez saludando e cuerpo tecnico y hungadónan di pariba. Pabou solido cuater gana. Sero perdí y nan no a laga ningun duda atras cu nan ta ekipo cu a comanda e seri entre di Pariba Pabao y Willemstad. Mester bisa si para ketu nan na dos ocasion. Na 2014 Pariba gana e seri na Corsou, gana tur cos, perde den final contra Pabao. Na 2016 tabata mesun cancion, ate show, ate show, ate show. Sí, sí, sí. Show completo di Pabou. Un shamo Kòrsou bo ta Tanda completo. campeon. Sí, ta, ta un seleccion completo. Bo cu e parti picheo dominante. Bo cu e parti defensa no papia mes. Ora cu e parti ofensiva ta mene un siña me warwaru. Sí, n'e momentonan aki Sheldon Lee ta papiando cu e hungadornan hunto cu su coachnan Argenis Martina y Anthony Sancho. Otro shot tremendo di Extra, extra.cw, Extra riba Facebook. Saludo pa Kai Kai Williams, un dje veteranisimonan ku ta bai aki. El a pidi nos un espacio y nos t'ei. Éxito mañan den wega di Aruba kontra di Colombia. Ganador ta bira number kuater y e ganador di e wega ei Lo bai topa probablemente ku Kòrsou pabou. Si Ruba gana ta bai dos i dos, e ta bira un triple empate ora ei. Nan tambe mester wak. Ken a gana ken? Sí, korekto. Pero bo sa si ku pariba a gana Ruba. Sí, Sí. pero nan a pèrdè kontra di Mexico. Anto ora bo ta haña Aruba a gana Mexico. Pero Mexico a gana pariba. Sí, ta bira carera Juist. contra. Bo ta bira carera contra den nan Y tres. carera contra dividi door di ini hunga. Y ta bira un cos complica. Den caso di empate trobe ta wak carera pro. Sí, celebrando y wanneer nos ta mira. Celebrando. Bon Kòrsou pa riba inka basta karera. Otro aki na tuma kontra bek tambe. No sòl riba karera kontra. Karera kontra no ta wak Jeffrey. E djesinku karera kontra dividí dor di ini un a. E djesinku karera nan aki ta devastador. Devastador. Pa e ekipo di Pavou. Ku músika di Pelos DJ. Nos ta preferibel Veloz bai ke pa kore ku nos. Bai pa algun uso komersial. Danki Dios e kos aki na nos orea. Nos ba pelos. Nos ta bai pa algun uso komersial i djis nos ta bek ku Luis Curiel ku lo bai tin algun of un entrevista ku e manager di Pabou. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your douchey smile. While we say bon bini, Curaçao, bon bini, Barranca dushi Kòrsou. Esta bon bini, Curaçao, bon bini, welcomes you. All the sun that you want and the beaches you need. Bon bini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcomes you all. Sí, nos ta for di tereno di wega ku e manager ku di ekipo di Liga Pabou ku a terminá number uno den e buelta regular ku rèkòrt di kuater di sero i awor ku di sinta. Awor ta dal saka dos wega. Semifinal mañan i probablemente final djasabra. Sherently pabien un bia mas. E seri prome aki. Bon nochi Jeff, bon nochi na bo Facebook watchernan. Ya e serie a bai, el a bai bon, el a bai bon. Ya nos a parti knockout, mane mi a splika fe e prome dia ku el a no a kumi tin e scorenan lo ta asina ei. Anto ya bo wak e tur tur wega kaba pa knockout. Mañan, mañan awor ta ora di gana. Bo tin bo pichanan ku bo a plania. Pa mañan caminda e plannan a bay segun bo a plani'e manera mester ta? Sí, mi plannan a bay segun e mester a bay sigur. Mi tin tur mi miho pichanan souiso pa mañan. Ya, depende ken mi hay den cruce mi tin. So mi tin Copra, mi tin Doran, Mogen, mi tin basta un par di pitcher mas si. E bo ta un pitcher estelar, tur ta practicamente mesun bon. Si, den mi team un tin estelar no, nos ta un team ke men un tin estelar tur mucha ta mesun kos, anto ya, e ta bai mi sa ke ta hasi trabou, dus mi tin konfiansa den mi muchanan sigur. Acosta picha caba den e serie aki? No, Acosta no a tira den e serie aki, pero mi sa cu e bin bon, un tin awa palabra sigur. Si, bo tin algo special di bisa e fanaticonan cu ta awe no bo por bisa cu nan a bin na Bosch? Si, mi ta pidi pa bosan bin mañan tambe Shetor, bin mañan, souiso djasabra tambe bini paso nos lo yega final sigur. Na momento bo yega final, bo tin cuminsa pensa Livermore, California, pidiendo liber cu tur eseinan. Si, corecto, e ta bay stap pa stap si. Bon, danki. Esei tabata Sherently Da Costa Gomez, tata di Sherently Da Costa Gomez Junior, cu la luci tremendo den center awe. Hasta mi a bisa cu bo mester train anochi aki den compara cu otro filadornan. E ta para domina e balanan facil den e luznan djaki den La Hosta Franco. Mester drecha nan un tiki y tambe nan ta poco abou. Corecto, si, pero e luznan aki Kora un be ma bin un aki riba nan no ta tin best stop no ta tin nada te fence ta tin anto e luznan ke yerba e luznan ei nunca wordo di stel fe dia nan a traha e stadion aki dus bera e luz ta poko poko suku e veld ta basta suku pero e ta un guy en tin masha speed pero su wante ta un wante hopi sigur. Si el a crece hopi tambe anto por spera hopi mas di dje si e dje speed ta casi cla e ta pa sigui un Carera di college of firma pa cu un organisacion di Major League Baseball. Sí, corecto. Nos tin basta un par di guy prospecto den e seleccion aki. Ya, ta tin ora ta tin cosnan dificil pa nan, so nan tin miedo di faya, camara riba nan, tryout tur siman. Anto ya, mi ta keda papia cu nan, asi manera no tin wende afo. Asi manera no tin wende, no tin camara riba bo, djis hunga bo bala so, esey tur cos ta sali bon. Ok, Sheldon, danki. Pasa un feliz anochi. Gosa di victoria y tur cos bon. Bon, danki. Danki. Esey tabata Sharon T. D'Acosta Gomez y manera nos esnan cu ta sigui nos, nos televidentenan por a ripara, wega a termina diescinco pa nada pa asina Liga Pabou clasifica number uno. Mañan Liga Pabou ta sigur cu nan ta hunga shetor. Tin un wega honor entre Aruba y y Aruba y Colombia nos a bisa caba. Ecuator tambe no ta dicidi ainda, ta depende con e wega di Unor bay. En todo caso, Shetor sigur nos ta haña Liga Pabou. A traha pa abo den e parti di narracion Jeffrey Martina hunto cu Gino Valerian y Luis Curiel hunto di nos cuerpo tecnico. Tabata un placer pa por a sirbi bosan. Pasa un feliz anochi y mañan nos ta topa aki den Stadion Poseis. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat Ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil, paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances.